Kalina Oktarani kini telah resmi menikah dengan Vicky Prasetyo. Kalina sedang menikmati momen-momen manis membina rumah tangga bersama Vicky. Kalina juga terlihat begitu bahagia menikmati setiap momennya. Di balik kebahagiaannya tersebut, Kalina justru menyimpan kesedihan. Hubungan Kalina dengan putra semata wayangnya yakni Aska Corbuizer justru terlihat merenggang. Aska terlihat lebih dekat dengan ayah kandungnya yakni Deddy Corbuizer. Bahkan Aska pun tidak hadir ke acara pernikahan Kalina dengan Vicky beberapa waktu lalu. Lama tak bertemu, Kalina seringkali mengunggah foto bersama putra semata wayangnya tersebut di akun Instagram. Belum lama ini Kalina mendadak unggah foto Aska yang masih kecil. Kalina juga melengkapi foto tersebut dengan caption yang menyatat hati. Kalina mengaku, sebagai seorang ibu dirinya memang tidak sempurna dan pernah melakukan kesalahan. Sebagai seorang ibu aku tidak sempurna, aku membuat kesalahan, aku melupakan segalanya, tulis Kalina dalam akun Instagramnya @kalinaoktarani. Namun, meski begitu Kalina menegaskan bahwa tidak akan ada orang yang bisa mencintai Aska sehebat dirinya. Tapi aku berjanji padamu suatu hal, Ca, tidak akan pernah ada yang mencintaimu seperti yang aku lakukan, tambah Kalina. Unggahan Kalina tersebut pun menuai banyak respons dari warganet. Aska sayang mamahnya kangen itu, emoji nangis, tulis seorang warganet. Samperin saja mbak kalau kangen, kalau dia tidak menghiraukan mbak dosa itu si Aska secara mama kandung loh ini, tambah warganet lain. Ada pula warganet yang justru mendoakan Kalina agar kuat menghadapi masalah hidup. Yang kuat ya mbak, apapun yang terjadi dalam hidup kamu, mungkin banyak masalah yang lagi kamu hadapin. Semoga semua diberi kemudahan, dan diberi kekuatan untuk menghadapinya amin, tutup warganet lain lagi.